chibai ule April ni som thum sang ni som ni paruk kania Middle East boina kal zela Strait of Hormuz long kalngam anom meu lawa wangin oil buayin khowela buayan itaber maya eng angin nge thila kal zelang hriatan ilova tuna hian US Central Command CENTCOM lampang chuan US President Donald Trump nena Iran an beile na tur chungchanga an ruahman na te an chop chuak le don ta a tin tuna hian US yan eng angin nge ma alak zelang hriat anilova anin dolong lian pakhat chu Middle East atang hian a chuak don ni in an soiboka hetiang anga thil akal mek lai hian US apo Donald Trump pale a party te chu opposition lamin an beina sakhop maya he indo na ina ra tha a chu lo zia tele kongrang sangin he indo na hi in benan an mang ve mek boka US ram chunga po Iraq indo na hian mun alwa thuk le ni Baghdata US embassy nai vela surveillance drone en thatu drone thok lai chu ka tha ka ni ti Iraqi security source te chuan tukin jing khan an soya engwanga ka thak nge ani ti ero hriat ani lo US embassy le Iraqi defense system te chu activate ngal vek ani bokani CENTCOM chuan Iran beina turwa manna toile thomna short and powerful an siam le ta a Trump nena herwa manna hi khrilfia ani don ti exhaust chuan ata langani Iran sarkar infrastructure an ro rel na mun rang le mun poimo te be atel mel leti exhaust chuan ata langa hei hi ming thup source pani anonymous source satanga hriatani source te soidanin US President Donald Trump nena hian CENTCOM Commander Admiral Brett Coparan ningani voin hian herwa manna thar chungchang hi hrilfia donani Chairman of the Joint Chief of Staff General Dan Kane po voin briefing a hian atel ve be sayani bokani White House le US Central Command te chuan he thil chungchanga zona an don chu channa an la pengal mai lova ruahman na dang pakhat Trump nena lan tura an be sei chu Strait of Hormuz mun then khat lak saka sum don na long te ta na hong le tura bitum mania he na thok tur hian leilama sipai ground forces man angai mai thei ti report chuan anem hetani Iran indona hi US a mipuin an thlop lo hle a hei hian sum don na market ati buain oil man ati sang hle ni he indona hian Strait of Hormuz khovel pumpuita na oil le gas liquefied natural gas laklu za a som ni zet chet velna a block tlatawangin he indona hi khovelin angai ven lo thei lovani Washington US sarkar chuan inbiak na do kana Iran chu nuclear chungchanga an du dan som tura in pha hiam deuh tura siam a be seiti exhaust chuan ata langani briefing a hian than tur dang option omle thei chu special forces operation manga Iranin uranium highly enriched uranium an nei te chu lak sakani ti exhaust chuan a soibokani Trump chuan Iran nuclear program hi laom nai tak bom siam mai thei na khopani to tin alo soifo to a Iran thung chuan nuclear Ralthuam siam atum lo thua soi vetlap thunga ma se nuclear technology chu in rem na peaceful purposes le uranium songbol tura dikna an nei thu an soi ve thunga nuclear non proliferation treaty a antel ve wangani President Trump chuan April ni som ni le pakua nimin ni lai ni akhan White House tha moon hel kwala lokir le chia Artemis 2 astronaut te alo loma he huna hian thu thar la khom tu te zona changin US sarkarin UFO unidentified flying object chungchanga thuruk anei ang riat thei te chu mi puima apuan chwa atum thua soyani Trump hian sarkar lai puin thuruk classified ni to lo tura ati an declassified mek thu asoya heng zinga hian document harle ngai nom tak tak mu chwa ani thuwa tar langani ani chia tar lang lo ma se malama asoi to angin reilo te nuwa document masaper te chu pho chwa tan aniang he disclosure puan chwa na tura an siam
alien.gov chu kalpui ani thu an soi to bokani Trump chuan ama ngei point sipaya thona khalthiam military pilot rintlak tak tak te akom to thu le heng pilot te hian thilmak tak oi harsa zet an mu thin thu an hril ti a soi bokani a soi dan chuan mi puin he thu hi riat an chak em ema thu plan reng chi ani lo thu a soi ani hemi ma hian February sang ni som ni parkuvel khan Pentagon le Defense Agency te chu UFO chungchang le wana thilmak mu thin UAP file te en fia tran turin thu pek alo chuat to ani he thu puan hian khowela bara khai hle a abik takin wana thilmak thok an mu thin te hi ramdang geopolitical threat thil nge nia khovel pon lam thil ti chu mitam tak zo na ani me kani he thil hi khovelin angai ven em awangin kan han zep lokani Reuters tarlan danin nilai ni khan Democratic lawmaker te chuan Defense Secretary Pete Hegseth ne in machonin zo na anin zo ta hei hi anin machon voi khatna nia Congress phalna lamia lova indona hau tak taka athil tumpo chiang lo tak an kalpui chungchanga in beina anasat le a House Armed Services Committee ma a hearing nei hi sarkar kum sang ni som ni pasari atana sipai budget an deal US dollar trillion khatle point nga z US chanchina asang ber chungchanga ania Hegseth ale Joint Chief of Staff Chairman General Dan Cain te chuan drone missile dan chana defense system le indo long tamzok an mamo thuan soi war hleni Democrat te chuan he indo na awanga ramsum heu na salutuk te US Ralthuam manzo tan mek tele irana naupang thi na thlen tu school bomani chungchang te chu antar lang hala lawmaker then khat chuan Trumpan US thian tharam te ador dan le indona an tran chan athak kwal reng te chu an zot boka in yalna nasatak pakhata oma Hegseth chuan Representative Adam Smith nena Iran nuclear mun pui facilities te chu kumsang ni som ni panga a US in abeina khan ati chevek toni atia Smith chuan Trump sarkarin Iran indona an tran chan azot leta ni somruk kalta maya he indona kan tran chan isoi kha chu nuclear Ralthuam kha laom nai tak ani wanga ni itia tin Representative Adam Smith chuan a changa tuna la a chevek to itile sia tin azota Hegseth chuan Iran hian nuclear bomb siam an tumna an la tha tham lowa sipai tam tak an la nei bokani tin a changa ni Smith ai ro chuan he indona hian kan omna mun ngai boka min nut chi ani ati thungani Pete Hegseth chuan Democrat tele Republican lawmaker then khat chu America sipai operation ti buai tu beran ni thua soya kan mel malian ber chu Congress a Democrat tele Republican then khat te tongkam ngai tuana toy lutuk le doi zep lutuk le tom masazok an ni hi ani tin Hegseth a hian a soya ni Pentagon a Chief Financial Official Julius Hartz thi chuan indona hian tun thlengin US dollar billion som ni panga aralto ti asoya Iran dona na US summan ral hi India poisa chuan cheng vaibel chenwai ni sing thum sang riat zani somsari panga zat atling to ti na ani heng sum tamber hi Ralthuam munition manania man ro chia thak nan le operation en kwalnan man ani bokani inka haider thong tak a omek chung hian Trump le Israel te khan February ni som ni le pariata indonan tran khan Congress phalna an lalova Democrat te chuan indona ti top tura ruahman na resolution an siam te chu an kaltlang pui theilo lama Republican te ro chuan Iran nuclear program la omna awang le chua le mai a har sata wangin Trump chu an la thopri a ma se indona hi arei to ema wangin an lungoi to lo hleni in an tar langani Committee Chairman Mike Rogers Republican chuan China Russia le Iran ten sipai budget anti pun thu soin
mel ma te laka chung nun na dominance nei turin Ralthuam le long kan nei tok lo ati Strait of Hormuz khovel oil lak lu na mun poimo an block tlata wangin petrol mana sang le a hei hi November tha a midterm election an nei tur ma a thleng ani bok nen Republican te an buai hle ni US Navy chuan chan let nan Iran port longchol na rang block ve thunga West Asia hian kumsom ni nuwa avoi khatna atan US aircraft carrier pathum zet anom mek bokani tuna hian Trump le Iran chu inrem lo takin anin machon mek boka Iranin inrem na tura anrotna indona titopla Iran po thi hongla nuclear chungchanga inbiak na po hi nakina heng thil hi iti zo hunatan son hladeu ro antia ma se Trump hian hei hi apom arin omlo hle a tuna hian Iran beile na turata na an ruahman na te senkom lam chuan US President en turin an chop chuak le don ta ani US aircraft carrier strike group te chuan Middle East an chua san nai to a US official pakhat chuan CBS News nena USS Gerald R. Ford aircraft carrier le a thop tu group te chu nitlem te nuwa Middle East chua sana in lam pan tura be sei an ni thuanem heta he group hi nikum jun tha atang khan an thok chuak to a Middle East chau ni lo ram dang po an to kwal to ani Russia President Vladimir Putin chuan President Trump chu Iran laka sipai manga be na thar an nei ani chuan chiatna na satak a thlen thei ti a khila Kremlin aide Yari Usakov chuan US le Israel te hian sipai manga be na an thar thole ni chuan Iran le an then omram te tan chau ni lo khovel pumpui tan chiatna na satak a thengang ten Putin a hian a soi chiang ti a soi ani Trumpan Putinan Iran uranium lak chuana konga pui adu thua soya President Trump chuan Putin a khan Irana uranium enriched rampona lak chua konga pui adu thu a khilti reporter te hi hrila Trump thung chuan inrol ve adu thu a soya kein Ukraine indona ti top na hian inrol zok laka du tin ka chang tin a soya ni United Arab Emirates UAE in OPEC an chua san tur po Trump chuan a thle mai tin a thlop thua soi mak maya hei hi a topa chuan petrol man le thil dang zong ti tlom na ani don ati bokani Trump chuan Putin anen anin biak na hian Russia le Ukraine indona le US Israelin Iran an beina khoi nge top masazo kang tia an zo na chu ka hello arwal deuh thoina ni mai thei ti na chang ani Irana elementary school be ani wanga miza somruk panga naupang tam tak telin an thi na chungchang kha la chui me kani thu big hexet chuan a soya California Democrat rokhana an he be na sen so chungchang a zo chuan kha thilpoi tak thleng kha la chui me kania sen so nen ka thun jom thei lo ti na changa US sarkar chuan mi puinol pui civilian kan be ngai lo ati bokani Representative Chrissy Holahanin Indonan hian tha engzat nge langai dona dollar tluk le ding on engzat nge langai don tia azo na chu hexet chuan kan mel ma te hna engtia rei nge kan don ti kan soi chuak ngai lo ti in a chang bok Representative Rokhana an petrol le eile barman sang wanga mi pui torna azo chuan Iranin nuclear bomb nei ta se engtiana sa in nge kan chiat pha ang tin azot let boka khana chuan Trump chu mi pui buma apu bokani White House chuan Iran longchol na mun le longte andang tlat chuan Iran sarkar chunga thunei na sang bermin pe ani atia Trump hian NRG executive tenen he blockade hi thlatam tak kalpui chunjom dan tur an rel bok Iranian Strait of Hormuz long tlem te chau akaltira long pahni aman boka US sipai thung chuan long somthum le pakwa zet an lo dan to thuan soyani European Commission President Ursula von der Leyen chuan hein do na hian Europe ram te chu nitin euro million sanga US dollar million zaruk zet
a hlo tir ti atar langa petrol man asan pha jet fuel thlona tui an tla cham trep ti asoi bokani general dan kein chuan sipai ho tu te hian ram hruai tu te hnena an hriat du chau ne lo an hriat ngai thudik ril fo hi apoi mo ti in asoi bokani house hearing an tran hian mi puipon tam hle a democrat representative Adam Smith chuan Trump sarkar hian Middle East a hian enge atumber a gol ti soifia turin a phutani German Chancellor Friedrich Merz chuan Trump anena anin kar a that thu soima se Iran beina le State of Hormuz damna chungchanga ero alung oilo hle ti asoya Trump chuan a mani lokin Friedrich Merz hian Iran in nuclear Ralthuam nei se poyati lo ti en alo soi to ani Iran sarkar press TV chuan US in a block rengani chuan sipai mga chan let na nasataka thengang ti en awawa ando theina hian chin to kanei anti bokani UN Beckett report chuan Lebanona mi million khatle point ni zet mi pui munlia thana mun khat chu eile bar tla chamin anom mek ti atar langa hei hi indona awanga ram mi puite mun danga antlan chiat na satwanga ni Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif chuan US le Iran in rem na siam saktura an beina ala top lo thu an soya he indona wang hian Pakistan economy pot chia a petrol manasang hle ni UN nuclear agency huai tu Rafael Grossi chuan Iran uranium tamzok chu nikuma an bom na mun Isfahana khan ala arin thua soya June sang hi som hi panga atang khan inspection an nei thei to lovani US a petrol man asang chhozela galon khat US dollar li le sen som pariat ating to ni Brent crude oil po US dollar za som panga ating trepa April ni riata in remna ceasefire an nei nuwa kemin aniam le manna tuna hian asang le vek to ni Iran poisa rial po dollar laka aniam ber lai a thleng to a black market a chuan US dollar khat le Iran real million khat le point pariat bial ain hen me kani Trump chuan he blockade hi Iran huai tu te an fin thuai theinan man atumani UN chuan Iranin indona atana tangin mi som ni pakhat ati hlumin akhai hlum to a mi sangli chuang an man to ti asoya hei hi nun rong taka chet na ani thua soya ni Iran huai tu ala edin baro jerdi chuan US in Iran port a block rengani chuan Yamena an thlop Houthi te mangin Bab el Mandeb shipping lane poimo dangpo an block ve thei ti asoya ni Trump chuan Iran huai tu te chu in rem na sign thiam lo ti in awawa AI manga siam silai nena adin na thalaka no more Mr. Nice Guy ti thuziak nen aron post le pekani Iran Navy commander chuan Iran hian melma ten an hlau sipai chakna thar an pholang thuai don ti soin Ralthuam te hi melma tia asoi te nai taka da aniang atiani Trump chuan Paul thara Iran nuclear ti top na turin thop na nget tak a ti asoi ve thunga US President Donald Trump chuan Paul thara hian American mi puizinga Iran nuclear program ti top du tu an tamzo ka wangin a konfi pha leni in a soi vele tat thunga media rang ten Poland la ka ero Trump soi let ling thok hian hein do na du lo tu le ama Trump ngei po president ni zui zel turata na du lo tu hi an tam le thunga ni Iran indo na hian ni somruk pa ni melam mutoa Brent crude man chu barrel khat zela US dollar za som ni panga jet ta ting to a hei hi indo tana tanga asan ber la ya nia indo na arei tak zela wangin khovel oil lak lu na abuayang ti an hlawa wangin oil man hi to tawakania indo tan ma February tha ka chuan barrel khat US dollar som sari vel chau ani thin Iran Parliament Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf chuan petrol man sang zel chu US deu so na na manga social media adot le chu US dollar za som lian yang tin na posani Iran huai tu te chuan he indo na hi khovel energy indo na energy war for the world tin an soya an pot te
US in a block tat chu an ngai poimo lo thu le an dam kho chuat thei thu an soi bok ani President Trump chuan Iran port longchol na zong song chu thatam tak chung block chun zom turin anaw te ahril ti exhaust chuan atar lang ani Israel le Hezbollah Iran thlop te in ka hai omve bok ma se tun naya anin beile thut thina Israel hian Lebanon chimlama security zone himna bial siamatuma Lebanon sarkar thung chuan Hezbollah te man rolak sak disarm adua ma se ala hloting theilawani Trump chuan US in Iran longchol na adang tlat chu fing takani ti na soya Iran economy chu thina khura anam lu tani ti na soibok US chuan State of Hormuz pui kong poi mo tak hon le ani theinan khovel ram rang te tho pui atuma Secretary of State Marco Rubio chuan he ruahman na hi apom to ani Iraka base pakhata British sipai om te chu ni tin Iran thlop drone le missile somni pariat jet manga be an ni thin ti hriatania tharuk chungin drone za chuang an lo kap thlatoni Russia President Putin a chuan Trump a phona Irana uranium nuclear man Russiam na om te chu Russia in alo kol sak theyang ti na soya ba se Putin a hian US le Israel te chu Iran beinon to lo turin avau bokani Sweden Prime Minister le German Chancellor te chuan US sarkar chu Iran indona chungchanga exit strategy indona atanga chua le na ruwa man na fel fai tak nei lo tin an soi sel boka tin US opposition party lampang point indona tang hian US chuak le thei to lovin akol ok tin an pu ve bok kani enge thleng zelang hriatani lova US President Donald Trump nena sipai ho tu lampang ten Iran beile na turata na ruahman na rang an chop chuate an han enanga chuta chuan eng ang berin nge ma an ron lak don ti chu achiang mai tura ngai phot mayang India point Ralthuam lama tran ala chhomek zela India in anti drone thar anei thu hi ngai thate ang he thubot sai tu hi Freddy Vel siama ani Indian anti drone thar aron lang le lom hei US chuan Ukrainian ho anti drone software changkang set mai sky map chu Saudi Arabia amang tameka Ukrainian interceptor drone po aman chho be se ani Ukrainian hovin melma drone ka thak nan lo tling takin drone vek an man chho dan te kan soi photo a India in anti drone chidang a pho chuak ve thunga suam drone thok pa ngai ka thak na tur short-range anti drone thar kan soinani New Delhi mun pui nei Bharat Supply and Support BSS chuan Triam 3D TRIYAM 3D anti mai drone ka thak na changkang tak an tlang zat ta 3D omzia hi detect decide destroy ti nani a AI program changkang takhian borwa ka drone thok te chu alo thiar rang hau mawanga mihring aya rang zok fe ina cheang barrel pathum nei 7.62 mm times 51 mm gatling gun hi tiam 3D lai mu ania kilometer khat vela kat pha esilai hi degree zathum somruk ain herkwal pap theya -30 degree atanga plus 68 degree thleng akoi on thei bokani tiam 3D hi sensor robotics AI le algorithm changkang tak takathuam ania mihring vil ngai lovin atul dan angina che thei remote control manga control thei ani mai lova metar zariat vela mel ma drone aman detect thei baka mihring telmi alovin ni somti pakhat vel chu a duty ngat thei bok Ralthuam hi -30 degree Celsius le 60 degree Celsius in kara boilo tura duana nia lum lu tukemo vot lu tuken ati boilo ani chu boruak non lam humidity za asom kwale panga a po a boilong du chuan gatling gun aya khian NATO standard firearm in size 5.56 mm te AWI nigif LMG 5.56 mm le 7.62 mm baka
mmg 7.62 times 51 mm te po avua thayania nikuma khan ak 203 voin lo thling takinan test to bok a 4K UHD ultra high definition pa hian 13x optical zoom atheya a laser range finder hi meter sang khat le zani thleng vel chu adik bok hei wang hian tiam 3D in ahla na sat berin meter khat vel bakin target ahla lo an en chin na atanga thlir chuan tiam 3D a hian beisaya sang hle a hlotin viau chuan India hian thon chua thlengin atumang drone sa anti drone India in abuai pui hi ilom ve phot maite ang u kan hriat angin India po hian melma anga hle maya India hi zol big ram nei lo neutral ram ni ma se Bangladesh China Pakistan te melma hi an nga ve em melma in an hual chuak ani ber maya hetiang ania wang hian Modia sarkar hian Ralthuam lama tan alana sa hle maya tun thatira Indian Air Force IAF nena an thon chua ma a an endik zo nuwa S-400 Triumph Air Defense System palina chu Russia atangin thon chua to ania mei thalai hol vela India athen rin ani Ralthuam leina tura in rem na contract anzia masak nuaya S-400 regime pangana le nung berpo November tha chuan India athen le man be se ani pokani Operation Sindura khan S-400 hi Pakistanin van sanga tanga aron be na tam tak dang tu wania India le Russia chuan President Vladimir Putinan October sang ni som pariata New Delhi atlo thum khan S-400 regime panga cheng veibel chesing level sen na tur in rem na hi anzia kani apa sapathum chu Russia hian alan to a IAF kuta a om to a apalina tur hi kumthum chuang zet akhotaya hei hi Russia le Ukraine in kara in dona chuak wanga thil akalpa ngai theilo wangani Pakistan laka air defense ti chaknan Rajasthan sectora system palina hman ani rinani March thakhan Defense Minister Rajnath Singha kai ruai Defense Acquisition Council chuan Russia atanga S-400 system panga label tur chu an lo pom le to boka athen kim vek khuna chuan India hian som anei don ani anu nung zok hi in rem na om sa zom tu angangai ania wangin CAATSA a harsat na atolo be se ania US Donald Trump le Joe Biden a sarkar pani te chuan amma khan India hena S-400 le masak khakal puyani chuan CAATSA noya krek na siam ani thei ti in alo vau to a hei hi US danania Russia Iran le North Korea nena in sum don ton ram te hremna ania India a Russia ambassador Denis Alipov chuan April ni som le parukhan system dang pani lan hun chu ruat sa anga ti ani thua soya Russia chuan he system en kol dan tur hi Indian sipai te azir tir to bokani S-400 unit som te hi India khomwala tanga boruak latakami kana missile program project khusa nen an thok dun theidona India chung boruak chu drone thona changkang le ballistic missile laka aveng theidona ni Black Sea Russian tuyal thei thitfim na lian tak chu tun tha chung khan avoi thumnan Ukraine drone in afua kang me na sataka chuaka abula cheng te chu mun hima son chua an ngai ni in tual chung thunei tu te chuan an soyani sarkar ni kalta chunga topsi refinery a be na masa a chiat na satak thlengin tuipuya tuyal thei alu pha mi cheng te chuan khomwala ruwa dum asura muntina tuyal thei a om tian soyani Kremlin chuan Ukraine chu khovel energy sumdon na tuyal thei tlak chamna tipung zual tu le boruak timuan omlo zual sela apu ani Ukrainian sipai ta chuan drone manga an bei thu hi an soya tuyal thei thitfim na mun te hian kumsang ni som ni pahnia Russia in an rama bei puya thak na sum anei theina na puini in an soya ni Krasnodar region governor
Viniamin Conrative chuan tholeni khan kang thel tu za somruk chuang tiran ni thule ti le hliam anom lo thua soya tholeni tu khan telegrama Conrative hian kang thel tu tele chan chuak tu dang te ding mun khir tak kara na an thok ti asoya an malak na chu huai sen na dik takani thua soi kan ngai poimo ber chu khopui mi puile khopui tlo tu te nun na le hrisel na humani atia municipal district kho tu sargi boy ko chuan abula kongpuya cheng te chu chuak turin na nge na school pakhata omlai lok na tur temporary evacuation center siamani heti lai hian regional crisis center chuan kang me na sataka wang hian boruaka combustion product tam tak achuak tin mi puite chu mai tuam tur le nar mitle rectify thaturin na cha tukver khar tur le pon lama hun mang tam lo turin an ngen bok Moscow atangin Russia President Vladimir Putin chuan emergency minister chu topsia thlo theina manga kang mei ven le thilchia then fai na thok te en kol turin a riat tir nga la Putin a thupuang tu Dmitry Peskov chuan Ukraine hian thon chu atana ruahman tuyal theida khom na mun te abeini in na soya kefian khovel energy sum don na ati chemek ni in apu ani tun nai thaenge mozat chungin Ukrainian sipai ta chuan Russia a energy mun poimo tak tak te an beina sa le ni kef chuan Russia chu indona chunjom zel phalsak an nia wangin tumbik an nei thu asoya Russia drone in kef aka fuwa wangin mi pakhatin hliam atuar nin mayor Vitali Klitschko chuan asoi ve bokani thu nei tu te point than mual pakhata kang meya chuak ti an soi ve bokani Russia le Ukraine indona po arai ta hle maya zia omlam apan tak tak theilova anni indona po hian engchen nge hun ala o zel don soi thayani lovani